5 buah yang menurutku paling sakti sih. Paling sakti menurutku tuh yang pertama alpukat dulu. Iya, alpukat. Alpukat itu balance sekali karena tinggi protein dan ini kamu tadi cek apa ada HDL, LDL. HDL itu kolesterol yang dibutuhkan tubuh dan orang bilangnya, orang awam bilangnya lemak bayi. HDL dari alpukat tuh tinggi banget. Bagus. Yang kedua, buah kedua tuh pisang karena tinggi kalium. Itu bagus buat jantung, bagus buat tubuh dan bagus buat serat, pisang. Yang ketiga itu menurutku secara pribadi aku suka itu tetap aja adalah buah apel. Apel tuh substitut soalnya. Substitut jadi kalau misalkan kita sarapan capek makan nasi pakai apel. Yang ketiga kelapa. Itu sulit banget dilawan itu. Karena itu mirip banget sama cairan tubuh. Nggak bisa dilawan. Yang terakhir itu aku bingung ya itu nyebutnya buah apa sayur ya? Tomat. Tomat. Iya, terbaik.